persaingan-persaingan ini barang-barang baju-baju bekas. Iyo. Lebe laku daripada tu baju-baju baru yang di toko-toko. Toko-toko. Deng mungkin itu ada depe alasan to. Orang-orang Manado untuk lia-lia banyak dengan suka dengan cabo-cabo lantaran dorang kan mo suka, aduh, barang bermerek dari luar negeri. Mo kong murah, yang pertama itu untuk murah. Murah kong depe kualitas bagus. Iya. Sama dengan untuk ke mo beli blazer. Toh, mo beli blazer, mo pake apa. Ah, sudah jo. Mo pi itu pe mahal di sana, 500, 700 kalau baru di toko. Iyo toh, pilih aja sana di cabo. Cabo. Cari-cari tu blazer atau tu jas-jas. Cuma reka mo pake satu kali, ya. Mo pake satu kali, pilih aja di cabo, ah. Deng murah. Iya. Dia 100 ribu dang so lumayan, mo bandingkan dengan yang baru, 750 ribu. Coba, lah yang depe sisa untuk beli baras satu karong. Eh, betul kan, Dora? Dorang lihat depe kualitas dengan murah. Kualitas. Ah, kiapa orang lebih mo lebe apa, dorang pilih cabo. Ini cabo ini dari dulu, dari pertama dia ada jo, sampe sekarang nyanda jaga ilang pelanggan. Memang torang orang Manado so biasa bapake cabo. Iyo. Bukan mo nyanda mo Nyanda mo pungkiri, iyo. Tetap. Tetap. No dorang mo pi tau, untuk so bajalang, so fasu-fasu, so jadi gaga tu baju. Iyo, orang mo pi tau reken itu cabo, ya nyanda ya. Orang Manado so biasa deng cabo. Deng cabo. Jadi nyanda bisa dipungkiri, ya banyak juga. Jadi so nya dapa tau tu mana tu memang tu merek terkenal, tu asli dengan tu cabo. Tu cabo. Iya.